Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus yom, peb leej twg pom kuv zaj video no lawm na yom. Ces nej cov kws saib kuv tshooj YouTube ntawm no, ces kuv twb tso ib zaj video ua ntej zog rau hauv hais tias Hab Puv Nkawm Viettel na yom. Ces lub tshooj YouTube no ces nej pab caum kuv thiab na, vim tias kuv yuav ua cov video kws yog vau mam na yom, ces Hab Puv Nkawm mus miễn phí na, tsis poob ib txhiab nyiaj li, txawm tias nej niam xi khoo doog xwb los nej yeej mus tau bình thường ib yam na. Ces kuv yuav ua video ntau ntau tso mus txog dịch vụ kws no na. Ces nej leej twg nyiam lawm ces nej nyob toj siab nej twb tsis muaj video, nej twb tsis muaj nyiaj đăng ký mạng no ces nej los nkag koom rau kuv tshooj YouTube ntawm no na. Kuv tshooj YouTube ntawm no mas kuv yuav ua li kuv hais no, kuv yuav ua video Hab Puv Nkawm thiab muaj ntau ho zoo rau hauv qhia lawm txog ntau yam na. Ua qhia mus Hab Puv Nkawm Viettel los lossis Vina los tej ntawd huv tib si rau nej na. Txawm tias nej niam xi tsis muaj nyiaj tsis đăng ký mạng, nej niam xi khoo doog kiag xwb los nej yeej mus tau ib yam nkaus li. Tiam sis mas giới không giới hạn tốc độ cao li no na, muaj ceem ib yam li kws nej mus wifi nkaus no cov phooj ywg na. Ces kuv yuav los ua ntau zaj ntau tsav rau hauv hais txog tej phần mềm kws bị hack lossis tej yam kênh YouTube kws nws bị hack los kuv kuj ua qho ntsis tso rau hauv thiab no na. Thiab kuv yuav mus qhia nej ua ntau yam ntau tsav hais txog khiếu nại về YouTube los lossis tias kho YouTube kom qheb nrhiav nyiaj los tej ntawd ces kuv yuav ua na, vim lub YouTube no ces ib qho los kuv tseg ntev dhau lawm. Kuv twb tseg tau xws li yog ntshe twb tau li peb xyoos los yom tsis los nkag lub YouTube no na, kuv tseg ntev heev os, lub YouTube no kuv ua tsis tau ces kuv txiav txim siab tsis ua no yom. Ces kuv muab nws tso rau kuv ib tug npawg siv, tiam sis nws tus npawg no nws kuj muaj ib lub YouTube loj thiab ces nws ho tsis muaj siab ua video tso rau lub no. Ces kuv yuav muab ua zaj video no qhia rau peb txhua leej txhua tus tias lub sij hawm no ces kuv yuav muaj ua txog kuv tshooj YouTube no kuv ua txog có máy xwb no na, có điện thoại xwb no na, có điện thoại lossis máy tính tej tso rau hauv no na. Ces kuv ua ntau hom ntau tsav ntau yam xws li yog qhia mus mạng tsis poob nyiaj, Vina, Viettel, Mobifone lossis các loại phần mềm kws yog nws muaj tej yam kws tseem ceeb thiab zoo thiab muaj nuj nqis rau koj tus kheej no na yom. Tej phần mềm KineMaster Pro lossis tej ntawd ces kuv yuav muaj txaus thiab siv mus rau điện thoại no yom. Ces nws yuav muaj các tính năng zoo tshaj plaws li. Tsis tas tsis ntev li saum no mus xwb ces kuv yuav nghiên cứu mus ua video mus rau iPhone hab tej ntawd no na. iPhone mas ua ntej kuv kuj siv lawm tiam sis mas tab sis kuv tsis tau muaj, kuv lub iPhone tuag lawm no ces kuv tsis tau iPhone tiam sis mas kuv tab tom npaj yuav ua video mus txog qhia txog li nej cov kws ua YouTube na yom, ces nej yeej paub tias iPhone mas siv iPhone mus ua mas nyuaj tshaj plaws yom, tiam sis mas iPhone mas yog ib lub điện thoại lossis lub smartphone nws loj sij zoo heev li. Ces kuv yuav ua video qhia txog lub iPhone ntawd mus ua YouTube seb nws ho siv txawv lossis deb npaum li cas rau nej. Tiam sis mas qhov no mas kuv yuav tsis quan trọng pes tsawg yom. Lub iPhone no mas kuv yuav qhia nej hack mus 4G hab 3G huv tib si na. Vim tias kuv tab tom npaj tau lub tswv yim no thiab nws kuj siv tau zoo heev li. Android mas kuv yuav ua ntej rau nej saib, muaj ntau lub phần mềm mas kuv yuav siv rau nej saib na. Kuv yeej test rau nej saib kom nej paub hab nej nkag siab zoo hais tias nws yuav ua puas yuav tau tiag li no na. Mas kuv yeej muaj video hướng dẫn li hov tso rau hauv na. Thaum kuv tso kuv cov video tso rau hauv lawm kuv yuav muaj cov file lossis cov, kuv tau cov file ntawd kuv yuav muaj nyob rau hauv phần mô tả na, kuv tso tus link rau phần mô tả nej yuav muab hauv coj los siv xwb no na. Ces kuv los ntsib peb zoo li no xwb yom, ces kuv thaij li no rau peb saib xwb yom, vim tias ntawm no ces kuv lub kênh no kuv yuav mus ua haib xwb no ces kuv thiaj tsis thaij ntsej muag. Ces peb ib qho ntxiv thiab yog tias peb zoo, peb pom no lawm no ces peb zoo chính chủ na, nej xij peb txhob đăng ký chính chủ peb thiaj li đạm bảo rau peb na, vim tias peb hack li no ces peb hack 4G no ces peb yuav muaj ib lub nyam mạng từ Singapore lossis bên Hoa Kỳ los hack xwb na. Ces nyob zoo txhua leej txhua tus.